Suksman titiang puniki katur majeng ring dané semeton sareng sami. Santukan sakadi punika, manah titiang puniki jaga ngaturang kawéntenané sakadi mangkin. Ngaturang kagitayan sané kadulurin, puan punika antuk gegamelan gegutanan. Ih, ih,